Бисмиллах, тахана кхоалгӀа урок хир ю вай, иза огласовкаш, хьаракаташ олу царах, огласовкаш лаьцна хир ю. ТӀаккха вай Ӏарбо маттахь кхо огласовка бен яц, кхо хьаракат. ХӀинца ас огласовка эр ду шуна, но тӀаьхьо хьаракаташ эр ду шуна вай. ХӀунда аьлча иштта и церан дешнаш уьш вайна хаа деза, хӀунда аьлча хьаракат бохург ду, кхидӀа, кхидӀа дена долу дешнаш ас билгалдохур ду, муьлханаш ду уьш дагахь хиъча вайна атта хир ду, ас кхидӀа именно кхузахь лелош долу дешнаш лелор ду шуна Ӏарбо маттахь. ТӀаккха кхо хьаракат ю, иза а, и, у, кхо огласовка. Дуьххьарниг Ӏарбо маттахь фатхьа олу, которая указывает на краткий а, касра, которая указывает на краткий и, и дамма, которая указывает на краткий у. ТӀаккха вайнара кхета хьалаца хала ма дац, Дала мукъалахь. ТӀаккха уггар аттачу урокаша урок ю хӀара. Кхо огласовка ю, кхо хьаракат ю. Фатхьа, а, касра, и, дамма, у. ТӀаккха цуьнца примераш йоьшур ю вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха дуьххьарниг вайна дӀалаца атта хилийта, баца хьалоцу вай. Ба, элп ба Ӏамийна-кх вай, хӀара ду иза. Элп баина тӀе фатхьа тоьхча, ба хуьлу. Ба. ХӀара ду иза. ТӀаккха ба тӀе касра тоьхча, би хуьлу. Юха ба тӀе дамма тоьхча, бу хуьлу. А, и, у. И кхо хьаракат ю-кх иза. Кхин хала ма дац кхузахь, и хӀумаш коьртачохь хилчахьана. ТӀаккха хӀокхара лахара масалш доьшур ду. Ас дӀадоьшур ду, аша цу тӀаьхьа деша. А, и, у. Ба, би, бу. Та, ти, ту. Са, си, су. Джа, джи, джу. Хьа, хьи, хьу. Хо, хи, ху. Да, ди, ду. За, зи, зу. Ро, ри, ру. За, зи, зу. Са, си, су. Ша, ши, шу. Со, си, су. До, ди, ду. До, ди, ду. То, ти, ту. Зо, зи, зу. Ӏа, Ӏи, Ӏу. ГӀо, гӀи, гӀу. Фа, фи, фу. Къо, къи, къу. Ка, ки, ку. Ла, ли, лу. Ма, ми, му. На, ни, ну. Ва, ви, ву. ХӀа, хӀи, хӀу. Я, йи, ю. ТӀаккха иштта ду уьш. ТӀаккха кхин а правило ю кхузахь. ХӀинца хӀара, хӀинца дӀаяьккхина вай. ХӀокху правилах حروف الاستعلاء олу. ТӀаккха элпаш ду, Церан вай хӀинца кхузахь доьшуш, оккхахь билгалделла кхунна цхьацца долу элпаш. ХӀинца, масалан, ро, фатхьа, аца доьшуш ма дара, оккхахь ро хӀунда деш? ТӀаккха оккхахь хо, хо хӀунда деш? ТӀаккха оккхахь со, оккхахь касра и хила мегаш, ий хӀунда деш? Оккхахь до, ди, тӀо, тӀи. КхидӀа и элпаш иштта и дешаран бахьана хӀун ду билгалдоккху хӀокху примерс. ТӀаккха буквы истирхьа боху, это те буквы, которые, то есть, доьшучу хенахь твёрдый букваш олу царах. И твёрдый букваш хӀара ворхӀ элп ду. ХӀорш вайн дагахь Ӏамадан дийш ду хӀара элпаш. ХӀунда аьлча юха тӀехь правила хӀума еача, иштта хӀунда деана аьлла вай хаттар ца хилийта. И ворхӀе фатхьа еача, фатхьа хӀара яра кхой, хӀара ю-кх фатхьа. И фатхьа еача, о, а меттан о доьшу. ХӀинца кху со, до, тӀо, зо, гӀо, хо, къо. Иштта доьшуш ду, хӀара ворхӀ элп бен дац шуна доьшуш дерг, хӀара ворхӀ элп бен. КхидӀа долу элпаш доьшуш дац шуна, ша ма-дарра а доьшуш ду шуна. Именно хӀара ворхӀ элпа, иццахьа цунна исключение, правило исключения йолу, церан шен правило йолу цунна. ТӀаккха царех диъ элп бен дац касра йилча. ХӀара ю-кх и касра. И касра йилча, хӀара диъ элп ду иза. И касра йилча бен ий, ий элп царна доьшур долуш. Сый, дый, тӀый, зый. И правило вайна хаа дезаш ду. Хаа езаш правило ю иза. ТӀаккха ро ду кхузахь. Амма ро истилахь юкъара дац, иза исключение ю ала мегар ду иза. Ахь фатхьа йилча хӀара ро доьшу-кх, и всё, кхин цхьа цигахь хӀума оьшуш дац, буква истилахь юкъара дац иза, амма фатхьа йилча ро доьшу-кх иза. Масалан, варада, вурида, къараа, тӀуриа, дааба, азина, узина, разакъа, рузикъа, зарафа. КхидӀа. ТӀаккха хӀара вай домашний задание ю. ХӀара уггар кӀезга 30-за йиш еза, 30 раз. ТӀаккха 30 раз вай бохург хӀун ду, нагахь санна 30 раз аьлла кӀезга ешча, дукха ешча, точнее, 30 раз ешча, или же 20 ешча, 20 раз. И ешначул тӀаьхьа хьоьга шер дӀаешалой, сов еша ца оьшу. Амма 30 раз ешча, хьоьга шер ешалуш яц, кхин а алсамо еша еза. ХӀора стаго ша-ша бан безаш болх бу хӀара. Вайна дӀайоьшур ю хӀара. Зарада, розаба, даама, зарима, заракъа, адуба, дараха, радана, рааса, таракъа, зарафа, дараа, тариба, вазагъа, зараа, даража, варака, ваада, арикъа, арама, зараа, дараа, радама, разула, вадажа, вариса, тариша, зааба, разаа, тариза, заракъа, азала, дариба, вадука, турида, радигъа, авила, адаба, разана, тариба, вараса, заама, равиа, дарина, даража, радифа, зуриа, вазаба, дуриа, дараса, ваара, зариба, ратуба, заажа, вазаа, атара, араха, разама, вадафа, арижа. ХӀокхунна тӀехь вай урок дӀайийла. АллахӀ Дала массарна пайда йолу домашний задание иццахь ма е. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.